Кода лемезэ? Гонги парь. Сон может вам истине. Если саемс нетяно истя можно. Можно истя. Если джембейкень саемс, джембейкень, южноафриканскую. Сонзэ если в положение теней, еще можно удобно не сать, где-то напутать. И пожалуйста. А если звучание здесь лучше. Чувствуешь? Вот. Мейсэ вадрясь. Мейсэ одось тень эйсэ. Неть букатнень конась моли, вот тень эйсэ издает как раз звуконть. Если тенетнень саемс южноафриканской, то сон путови, аволь ансяк звучание видьстэ моли. Вот. Минек кезэрень пингстэ ульнесь гонги-парь. Гонги-парьтне изначально сынь применялись для э, оповещания э, ну, оповещали парсто беряньстэ. Mm. Вот. Если церковный, например, колокол, то а те еще до этого за тысячелетия вот, применялись нетне гонги-парьтне чувто, чувтось понгавтозь лия чувто лангс и потмось круглой ульнесь, э, выдалбливался и э, обжигался. И вот и зярдо душмант малав сыть, эщо мезеяк сынь издавали в общем истямо шум, конань эйсэ те врагось в ярости тенесь тукшнось мекс, секс то, что сынь содасть, вот если истямо звук, то значит сейчас вирень действия эрзятне лисить и сезнесызь. Вот. Но еще э, по легендам истямо звук издавал те тенесь гонги паресь, конань эйсэ сынь ярости тенякшнось. В общем он слухось не выдерживал даже, вот истямо звук. И мало того, он оповещал несколько десятков километров. Сон косояк ульнесь возвышенностьсэ. Вот. Ну, нетне вана, кода меремс электрической кадовсть. Вот. На самом деле музыкальный инструмент ульнесть. Ульнесть. Вот, если мариецтнэнь, то сон кожаной, тенесь, вот, э, мне, возможно, тоже кожаной ульнесь, но он, в общем, э, пришел, если э, проектэсь ульнесь э, деревянные шумовые музыкальные инструменты, вот, то применили в данный момент вам систему Вот, те э, фанера, но те ансяк колмо слойсэ фанерась, конань юткне минь клеинек. Вот, у меня специальная фанера, система не кондиции, вот все И он ну, удивился, что может система вот издавать звук, и вообще колоссальный. И мало того, то, что он музыкант, куда дилетант в этом направлении, вот он постоянно привлекал Ромашкин Андрей Владимирович, он постоянно ульнесь, в том числе и ксилофонтнэнь теинек. Вот, сонзэ э, музыкальный слухозо, тынь содасынк уже профессионал, вот, а мон уже теперь, кода меремс, практик. И вот, и, эрявкшнось, если изначально э, ксилофононть убирался внутренняя часть естественно потмось, и от этого тенесь, то минь уже под э, туинек лия тенява, кива. Если, например, лия музыкальный инструмент мольсть, то что специальность это иголкат, кона лангсо аштесь, то минь в данный момент применили вообще кода меремс, от разработки отнести аналог кода минь. И оказывается, истямо звук, те звучания, сейчас она интересно, лесу потверже унесем теням. Даже такие не их можно. Вот. Вот. Те в данный момент не Если твердой э, стукамкасо стукамс, систему тенес, если уксторонь или тумонь, то уже звучание вообще лия карми. Вот сейчас он вспомнил косо, продемонстрировал. Кине мында парчасы? А? Тесэ тешкстнэ кодат? Тешкстнэ нетне те вана чи. Вот те кезэрень антропоморфной форма ломанень. Неть вана форматне изначально сынь применялись вана одирьва паренть эйсэ. И первый рисунок, как скальные тенясо. Те рисунка. Вот конань эйсэ ванстовсь минек нетне нетне форматне. Вот. Те одирьва парьтне эйстэ. Ну, те просто декоративной стильной тенесь. Вот вон истямо. Так.